Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sauji ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh menggauni. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate. Dari juang lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabut tabilang tuah taratok taimbau gala. Kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahnya. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak minang kabau. Jemaah sambah dianjuang upu aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati kadabiah. Kok gawa minta ditimbang kok doso ampuna lagi. Ayo manyang kudetu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Tiada badan diri ambo. Timbu taraga jotakana anak bakato bayu-bayu mengecek bamuti-muti. Jo sugalo anak kemanakan di kampung bayak dirantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang. Sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam pertunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan pati. Sawajah rundiang kedekaka iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandingo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapo. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan ada isarak saberumbuang cucuran ya amat salamono. Dan bukanlah hanya rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong bading yang indah rasu alateh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan nayanang tak seseorang sanagari. Ayamanya beliau kuda dari izin nembone mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementara. Nak dian suan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi sementang tunda itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambil kesalendang pembawa anak turun mandi kain meturat batarawang. Jadai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilmu berkurang-kurang. Maka ada sebab karena itu, kok singke boleh kemaah. Panjang bakare lamah betawa salah besapo bersuka banjak. Banjak ke tengah kok nyisipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelim bagu. Apaan kini? Berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi kita, aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Manu nak kandung janyu ayah anak nan seorang laki-laki sumarak rumah nan gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari duduk anak. Adurun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka aduk ka badan diruaan. Anak kandung badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak ka jadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruh amanah kato jo nasihat itu nanitang laya batin. Dan ngadu rai dikatakan pahamkan wujud hakikatnya. Kaserak makanan pilih pitua setiap nak ditampung hanya tarapuang nak dipilih campuangkan di sanubari. Setentang berumah tanggo nak sepakai orang sabalik samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangku. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko. Dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ada sangkinya je sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menentukan rumah rangkayo lagu-laga. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggunya bintang film itu nangguya harap buah bana. Cah carai sabanta kawin tasang nanura-ura ungkai jarang nangkaka sampai tua.
Sebaliaknya nak, rumah tangga orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang tondok usang rumah dasio inyo bagalak-galak juga. Kurang awam tamatan SD Adam tak tahu tuli baco. Iduknya santai tak menggintang, mesra nambak parangko jampolo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus berkaidah. Katanya resep mujarab perkawinan tidak lain adalah cinta. Cinta? Tidak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai kata. Ceko tutua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya? Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragu. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia-giahnya. Ketika masa pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu karekel di pingkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kata pituro dan tadanga upik caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang tak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijak nak untayan kata mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rahsia nerancaklah gabelo esok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo sulit labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Jangan tuturan sampai habis, simakkan kata cik-cik rasio buhu aku dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam surga 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjaganya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memanyi pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak serbu raso kuburan. Atulah ngaran karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun mindak bapamenan. Awak seorang tongga babel yang ilia lalu mudiak tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa keciran kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan henpa suo ampeh kekida gilo di mabuk angan-angan rasah liayun naga-agak. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangis doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tiba kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai sebuah murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tidua heran kecangang Nabi Adam.
manusia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang yusudi mato sambil yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tiba suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikulah nan engkau minta perempuan jinih urangmu Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap minyak kita lalu menuntut sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani, terima kasih nan pangasih lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa seketika kambalan Adam salamunya. Diarok bagak mendatang gen yang dia ulah hati gadang, tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinya, syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baitu tarikh mengabarkan. Nembak cikarau dapat ayah curumput di timpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia manarawang kasiah majalin bekulindang. Walau sarugo juisinyo milik Adam Sitiawa, namun ada satu larangan. Apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan tak memakannya, mendekek saja diharamkan, baik itu peringik dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilis. Hawa talangga di pantangan. Adam pun satu tarambau samua memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa teluluah habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga ratuangan tersakit menjadi jatun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari sarwo indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tanah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang, sampai kini bisa dicari. Mana nak kandung jangan ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah di riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal dek kita memahami. Adapun diantara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam nan 7 nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan baluak laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak je bando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan duit cinta nang sama baimbawan sinan semarak alam nangka. Yang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bakai Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal. Konon ke arwah kurang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alih. Itu syirik cumah nemunya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Dan ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya daki ati jantung lataknya di samping badan samiang indak carai tangga. Digungguang di tangan kida, di pangku di tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab.
Joko dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang keraju rumah tangguh. Konon tangkurak ngendisai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nang jauh parancah dibuat nang dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nanggantek kok baru sabateh calon sadang yang dalam batunangan konon pecaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak. Sebelum masuk kutikonya menanti nikah ijab kabul haram hukumnya dari sentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau baaga dang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek tu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai urang ditulang up to you kata tu awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Akan kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabek nyelungga mudah percaya mulut manis. Kok tersentuh dawai batinnya badan tiang kelubu hati rumit memutar ke pangkalan. Dek sebab karena itu nak taharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanyik baru dipinteh ketumpah mengkori sawak itu karaja sio-sio sasa yang tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato tabah-tabah mendengar rengek itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kua jangko balanjuang takaran cupak taki taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan lemai nakabuli. Nangkanam santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan nyampang kok kaki nentarancah elo lalangkah ganjua suruh. Salah kemanusiaan minta maaf, kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa mensi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai tekilaf konolah umat di belakang tobat nasuha pelipuan. Aiko nan pengabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tidur. Ado kalunya menajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk tidak ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang dilah rintang dipupuk-pupuk arus pulau besarang jauh jauh. Makuba itu pulau hidup nang kena. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang para sayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan raya. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nempangka garak jauh sau mai yang pasrah lapang dado Tuhan menjangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pembuka pasak jerintangan nak latih badan dari sesu. InsyaAllah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bini daleanya? Danya de anak nyato-nyato na ayah curai ayah tapakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabut ke perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujuk paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad dinikah tumpu kabau tu mana namanya. Atau laibana bayjab kabul dibayar rukun syarainya, tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat namakai ukuran martabat manusia. Maka kita umat Muhammad nikah jo kawin itu sunnah.
suruhannya tu de ugamo nilai ibadah kandungannya. Dek sebab karena itu masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama tu luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa janapasi. Salampih dan daripada itu nak. Sesudah suruh diamalkan manfaat meiriang di belakang banyak akimah diradainya. Bak dilalang dapet basiang paru kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah baca kan. Manalah macam menempe. Nan pertama penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Dan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan kampe, iko nan in ayah rantang, cuba simakkan jali-jali ranuan kambana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengitih gajolak batin kaganti tambang pasu-pasu, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuk menyalasai, itulah nafsu mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang di ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona. Baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagi ikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju kali tigo, nyampang ke putih halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah ngarawaknya. Patuilah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puasa badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janno tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk waktu tiko, tapi selama angok turun naik batehnya liang pintu kedua. Coba bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disandia jua orang kampung dipatengangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia kirai indak jesia kebebagi. Semenjak baulua jawek timbang tarimo je bapaknya dicatat de angku kali. Berpindah baban kiawak barek ringan mesti disandang. Tidak saja minum makannya kain baju ke kelengkapan rumah sarato para buiknya, tapi beragam kandak jepinto cupak ketagak na diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulau bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulau banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku bagi seragam SPP yu kurikuler bayu ataro senyanyi. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak sampunyo awak jo. Payah, iyo payah. Panyang, ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bunyalah nangko ndak tahu siang je malam hujan ribui paneh memangkang. Mengakeh tak boleh tempo ndak mengakeh tak mencotok. Sedangkan di sawah pangkua balabiah nilapiak tinggal tak cukup awak seorang menandayangkan.